Swimming through the living room and never plays. I see a little house on a hill and sugar face. I see quiet nights, but over eyes and secret. But everything is showering and it's my mistake. Only fruits fall for you. Only fruits. Only fruits. 손님은 이런 오후에 너에게 전화할 수만 있다면 기쁠 텐데 벌써 1년이 지났는데 난 아직 미련 가득해서 쓸쓸해 어느새 혼잣말 1년 전으로 갈 수 있다면 지금 우린 달라졌을까의 바보 같은 소리지 그래도 말야 너를 만나면 눈물 차올라 바보 같은 난 아무 말 못해 말해줘 Merry Merry Christmas 잘 지내는 거지 멍든 가슴이 모두 하얗게 다 덮여지게 될까 잘해주지 못해 멀리 멀리 보이던 눈물 차올라 우리들 만나고 헤어지는 모든 일들이 어쩌면 어린아들 놀이 같아 슬픈 동화 속에 구름 타고 멀리 나르는 참 요정들의 슬픈 이야기처럼 그러나 우리들은 알지도 못하고 울지만 사랑은 아름다운 연결처럼 고운 그대 손을 잡고 밤 itu anak rumahan banget kok. Saya tuh gak suka nongkrong kesana sini. Soalnya ya habisin duit. Daripada kita ngabisin duit buat ke kafe.
Assalamualaikum, paket mas. Atau ke mall, paket. Warkop, paket mas. Jajan kopi, boba atau isi mas. Wah, holo, sleeve holo. Ngetren sekarang ini. Ih, cantik sekali. Oh my god. Kan lebih baik kita nabung. Hah? Paket. Saya orangnya senang banget Heh? buat nabung. Isi mas paket. Ecan kafenya mana? Ya kalau kata pepatah sih sedikit demi sedikit lama-lama menjadi. Ini freebies official apa enggak sih? Pas bentar ya. Tapi nggak tahu, ganteng si Renjun. Yeay. Iya, Mas. I got my peaches out in Georgia. Yeah, shit. Get my weed from California. Yeah, shit. I took my chick up to the north, yeah, badass man. I get my light right from the shore, yeah, ooh, that shit. And I say, the way I breathe you in, it's the texture of your skin. Not long around you, baby, never let you go. And I say, there's nothing like your touch. It's the way you lift me up. I wanna be right here with you through the end of time. Yeah, 드디어